個地方，因為佢講local multinational tire manufacturer with 100% local talents. We contribute to the nation prosperity by creating jobs and driving economic growth. Our plant leverage different technology to achieve premium tire quality standard at competitive price, tailored specifically to meet the need of Malaysian motorists. Company's vision and its execution by digitizing this entire supply chain and shop floor data management. This integration eliminates informational waste and shift our management paradigm from intuition-based to data-driven. Dengan itu kami melancarkan Toyo Care pada hari ini ataupun T-Care, kita punya apps untuk memastikan semua pengguna kita dilindungi dan mereka juga terhubung dengan kita punya tawaran-tawaran eksklusif yang terkini semasa ke masa supaya dia mendapat ketenangan semasa perjalanan menggunakan Toyo Tire. Dengan ini setiap ahli Toyo Tire yang mendaftar tire mereka dalam T-Care, mereka akan mendapat jaminan 6 tahun daripada tarikh pembelian. Ini yang terbaru yang kita lancarkan tadi, bukan 6 tahun daripada tarikh pembuatan. Sebelum ni kita kata 6 years from the date of manufacture. Tapi yang terbaru ni, siapa saja yang mendaftar dalam T-Care akan mendapat 6 tahun daripada tarikh pembelian. So kita juga sebagai sebuah organisasi korporat yang kita rasa bertanggungjawab untuk committed untuk memberi ataupun menyokong masyarakat Malaysia yang memerlukan. Disebab tu pada hari ini kita melancarkan program Komuniti Prihatin Toyo untuk memberi kembali kepada masyarakat yang memerlukan. Dan program ini kita nak mencermahkan semangat kepertahanan kita dan inisiatif tanggungjawab korporat sosial kita ataupun CSR dengan memberi impak dan manfaat kepada komuniti setempat ataupun komuniti sekeliling kita. Inilah yang kita ataupun yang ditekankan dalam Buatan Malaysia Keunggulan Jepun, di mana kita menggabungkan ciri-ciri budaya Malaysia yang saling tolong-menolong dan kita punya kekuatan Jepun kita untuk memberi manfaat kepada masyarakat Malaysia. Alright, so thank you so much, guest of honor. Thank you so much. Thank you to my